arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Bodycam nasıl video çekilir ve nasıl atılacağını göstereceğim. Yanında kuzenim var. Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar hemen videomuza geçelim. Ben de izleyeceğim kuzenimi. Arkadaşlar Bodycam'ı açacağız. İlk başta. Arkadaşlar buradan ses efektlerine girip ses ayarlarına, ses kaydı ve kayıt sırasında ses kaydı ikisine de tık atıp buradan mikrofonu seçip istediğiniz sesi ayarlayıp yapacaksınız. Altta da varsayılan ses aygıtını basacaksınız böyle. Sonra iki ses kaynağını karıştırıp tıklayarak tamama basacaksınız. Bundan sonra da direkt sese gireceksiniz. Sağ kilit yapıp ses efekti diyeceksiniz. Oradan kayıt diyeceksiniz. Mikrofona sağ kilit yapıp şu iki tiki olması gerekiyor. Yok ikisi de basılı değilse onlara tıklayıp sonra mikrofonun üstüne tıklayıp tamam deyip buradan da tamam diyoruz. Ve istediğiniz videoyu çekerseniz sesi geliyor ve oluyor. Arkadaşlar başka bir sorun ya da istediğiniz oyunu oynamayı ve like atmayı, yorumlardan da istediğiniz yorumu yazıp oradan da istediğiniz oyunu ya da sorunu çözeceğim. Yardım edebildiğim kadar edeceğim. Bugünlük yeter arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar.